Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студи хӑни издательство ҫурчӗн директорӗ, тӗп редакторӗ Алексей Леонтьев. Сывлӑх сунатӑп, Алексей Ырӑ кун пултӑр. Телекуравҫӑсене те, сире те. Чи малтанах сире чӑваш чӗлхи кунӗ ячӗпе саламлас килет. Ҫак уява паян пирӗн республикӑра кӑна мар, унӑн тулашӗнче те анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӑҫта иртеҫҫӗ ҫакнашкал мероприятисем? Кун пирки тӗплӗнрех каласа парӑр-ха. Ну, тӗп, паллах ӗнтӗ, уявӑн тӗп мероприятийӗсем Шупашкарта пулаҫҫӗ. Ӑнланмалла ӗнтӗ, Яковлев палӑк умӗнче. Кунсӑр пуҫне гуманитари институтӗнче мероприятисем иртеҫҫӗ. Паянах кунта виҫӗм кун, калӑпӑр, наци библиотекинче ҫыравҫӑсен пӗрлӗхӗ 90 ҫул тултарнӑ май анлӑ пуху пулчӗ. Куллен тенӗ пек ӗнтӗ шкулсенче иртеҫ мероприятисем. Калӑпӑр, Хыпар издательство ҫурчӗн пуҫарӑвӗпе эпир 10 ҫул каяллах Яковлев ҫуралнӑранпа 155 ҫул тата Николай Васильевич Николаев ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнӗ май ҫӑмӑл атлетсен чупӑвне ирттернӗччӗ. Яковлев ялӗнчен Кӑнна Кушкинчен пуҫласа Муркаш районӗнчи Купӑрля ялне ҫитиччен, Никольский ҫуралнӑ яла ҫитиччен паллӑ спортсменсем, унӑн тӗллевӗ ӗнтӗ тӗрлӗ районта пулнӑ май районти ҫамрӑк атлетсене хутшӑнтарасси. Кӑҫал та ҫавнашкалах чупу ирттеретпӗр. Халь паян пирӗн вӑл Кӑнна Теччӗ районӗнчи Кӑнна Кушкинче пуҫланчӗ те, халь ӗнтӗ шӑпах ҫавӑнта пирӗн ҫамрӑксем, ачасем, ҫав шутра ватӑсем те пур вӗсен хушшинче, чупу пуҫланчӗ паян вӑл. Вӑл вара ҫак мероприяти вӗҫленмелле ака уйӑхӗн 30-мӗшӗнче Муркаш районӗнчи Кӑнна Кушкинче, кайран Шупашкарта. Унсӑр пуҫне делегаци пирӗн Мускава тухса кайрӗ. Ну, Мускавра, паллӑ ӗнтӗ, Мускавра пирӗн унта Яковлев Ваганькова масарӗ ҫинче пытарнӑ Иван Яковлевич Яковлева. Унта пирӗн ҫулленех делегаци каять. Кунсӑр пуҫне Мускаври пирӗн йӑхташӑмӑрсем хутшӑнаҫҫӗ ҫак пархатарлӑ ӗҫе. Мӗнле калас, эпир хамӑрӑн ҫутта кӑларӑҫуна сумлӑн, сумлӑн чыс тӑватпӑр ҫулленхи пекех. Тӑван чӗлхене юратмалла, хӳтӗлемелле, ӑна упраса хӑварса малалла аталантармалла текенсем сахал мар республикӑра. Анчах та ҫак сӑмахсене паян калаҫҫӗ те ыран манса каяҫҫӗ. Ҫакнашкал ҫынсем пирки мӗн шутлатӑр эсир? Калӑпӑр, ҫын вӑл ни вырӑсла пӗлмест, ни чӑвашла пӗлмест. Вот, калӑпӑр, чиновник тейӗпӗр, не вӑтам статистикӑри чиновник. Вӑл, калӑпӑр, 11 класс вӗренсе тухнӑ та е 10 класс вӗренсе тухнӑ хӑй вӑхӑтӗнче пек ӗнтӗ. Тухса кайнӑ та вӑл, вӑл ӗмӗрӗпе вырӑс чӗлхин картинче тейӗпӗр ӗнтӗ. Аслӑ шкулта вырӑсла кӑна вӗреннӗ. Ӗҫе пырса кӗрет, калӑпӑр, вырӑсла ӗҫ йӗркелӳ вырӑсла, семинарсем, канашлусем, тӗрлӗ планеркӑсем вырӑсла, хушусем вырӑсла калӑпӑр, тӗрлӗ конференцире тухса калаҫмалла, тӗл пулусенче каллех вырӑсла. Ӑнланмалла ӗнтӗ, калӑпӑр, ҫын тӑван чӗлхепе усӑ курмасассӑн, Вӑл, паллах ӗнтӗ, вырӑс чӗлхипе кӑна усӑ курсассӑн. Уншӑн ӗнтӗ вӑл, калӑпӑр, ӑнсӑртран вӑл тытать те ҫулталӑкра пӗрре Хыпар хаҫата е урӑх пӗр-пӗр хаҫата, унта Рай хаҫат пулать, унта Хресчен сасси, Тантӑш хаҫаты, Ҫамрӑксен хаҫачӗ. Вулама пуҫлать те, ӑҫтан ӑнлантӑр-ха ӑна, мӗншӗн тесен вӑл куллен чӑваш чӗлхипе усӑ курмасть вӑл. Хӑш чӗлхепе калаҫмалла пирӗн? Канашлӑва пыратӑн, канашлу пирӗн яланах вырӑсла иртет. Пӗр-ик вырӑс ларать унта, пӗр-ик тутар ларать унта, еврей ларать, хохол ӗнтӗ, украин калӑпӑр ӗнтӗ, каҫарччӑр украинсем хохол тенӗшӗн кӳренмелле мар, уж вӑл мӗнле йӗркеллӗ вӑл ман шутпа вӑл. Вот, эпир вырӑсла калаҫма хӑнӑхнӑ. Ҫавӑнпа та ни ку пулса тухмасть, е тепри пулса тухмасть. Юлашки вӑхӑтра пуҫламӑш классенче те чӑваш чӗлхине предмет пек кӑна вӗренме пуҫларӗҫ. Ҫак тата питӗ йывӑрлӑх вӗт-ха. Ну, ку ыйтупа эпир ҫырман мар. Калӑпӑр, вот пирӗн Шупашкар ҫывӑхӗнчех пур Алькеш, Алькеш патнелле пулать-ха вӑл, керамблок завочӗ. Вӑрманкас ялӗ пур унта, пирӗн ҫамрӑксен хаҫачӗн корреспонденчӗ кайса тӗпчесе килчӗ те, ҫав ял чӑн чӑваш ялӗ пулсассӑн та вырӑсла кӑна калаҫаҫҫӗ. Ачисене чӑвашла калаҫма чарма чармаҫҫӗ, анчах та ну, вырӑсла калаҫаҫҫӗ, чӑвашла вӗрентмеҫҫӗ. Унашкал пирӗн халь питӗ ҫак вӑл ерекен чир пек халь ҫак вӑл, эпидеми. Вот ман халь, эп халь пайӑррӑн Петрова, Сидорова намӑслантармастӑп, анчах та вот калӑпӑр районсенчи вӗрентӳ управленийӗн пуҫлӑхӗсем, шкул директорӗсен вӗсен кӑштах кӑна намӑс туйӑмӗ пур-ши, ҫук-ши? Вӗсем ҫакна мӗнпе ӑнлантараҫҫӗ? Эп калӑпӑр ӑна нимӗнпе те ӑнлантарман пулӑттӑм, ӑнлантараймӑттӑм, мӗншӗн тесессӗн вӑл намӑс пӗрре, тепре вӑл преступлени вӑл. Паллах, пирӗн Конституцире те, тӗрлӗ уголовнӑй кодекс статйисенче те унашкал япаласемшӗн, тискер япаласемшӗн явап тыттармалли статьясем ҫук пирӗн, анчах та халӑх умӗнче, асатте-асаннесен, кукаҫи-кукамайсен умӗнче намӑс мар-ши вӗсене? Калӑпӑр, эп вӗсене хисеплеместӗп. Е вӗсене пӗлес пулсан ал та тытмастӑп калӑпӑр. Ал тытсассӑн та намӑслантарнӑ пулӑттӑм. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн журналистсен унашкал ирӗк пур. Эпир хамӑр пайӑр сӑпатпа кӑна калаҫмастпӑр, ҫырмастпӑр. Пирӗн хыҫра е умра йӗри-тавра вулакансем, телекуравҫӑсем, радио итлекенсем. Эпир вӗсен ячӗпе калаҫатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак паллах вӑл питӗ синкер, вӑл путлӗ япала мар. Ман шутпа вӗренӳ министерствин пирӗн ку енӗпе йӗрке тумалла. Хальлӗхе вӑл пирӗн анлӑ сарӑлман, анчах та енче те калӑпӑр пӗр-ик виҫ-тӑват тӗслӗх пулсассӑн та тӳрех вырӑна лартмалла директорсене. ЮНЕСКО тӗпчевӗ тӑрӑх чӑваш чӗлхине ҫухалакансен йышне кӗртнӗ. Ҫакӑн пирки эсир мӗн шутлатӑр? Кун пирки мӗн шутланӑ? Эпир Хыпар хаҫатра та, Ҫамрӑксен хаҫатӗнче те, Чӑваш хӗрарӑмӗнче те кун пирки пин-пин тесе каламастӑн, анчах та ҫӗр-ҫӗр статья ҫырнӑ. Ну, факт, ниҫта та каямастӑн. Хӗвел тухать те хӗвел аннӑ пекех. Калӑпӑр, уйӑх тухать каҫхине, хӗвел тухать, шурӑ-шурӑ, хура-хура. Кӑна ниепле те хирӗҫлеместӗн, мӗншӗн тесен эпир чӑннипех те пӗтекен халӑхсен йышӗнче. Анчах та ҫакна шута илсе ӗнтӗ темле ҫӗнӗлӗхсем, йышӑнусем тумалла. Ну, кунта мӗнле тумалла? Чи пысӑк инкекӗ, эп хам ҫав пек шутлатӑп ӗнтӗ, пирӗн демографи лару-тӑрӑвӗ. Хальхи вӑхӑтра виҫҫа икӗ е виҫӗ ачаран ытла пысӑкрах ҫемьесем пирӗн питӗ сахал. Ваттисем вилсе пыраҫҫӗ, ҫамрӑксем ҫук, ача ҫурамас пулса паллах халӑх йышӗ чакать. Иккӗмӗшӗ, ну, паллах, ассимиляци. Пирӗн чӑваш чӗлхи, чӑваш ҫыннисем ытти халӑхпа хутшӑнса кайнине ниепле те хирӗҫлейместӗн. Пушшех те калӑпӑр-ха, ҫырав итогӗсем паллӑ. Унта ятарласа каланӑ хӑш-пӗр 2002 ҫулхине калӑпӑр, ҫын чӑваш е чӑваш мар пулнине калама хистемелле мар. Урӑхла каласассӑн ыйтмалла мар. Мӗнле япала-ха вӑл хайхи? Мӗн тума ыйтмалла мар? Ҫавӑнпа та ку вӑл питӗ ансат япала халӑха ҫухатмалли. Калӑпӑр, пирӗн Михха пушшех тепӗр православи ҫыннисем, пирӗн тӗн православи, пирӗн ятсем вырӑссенни пекех, калӑпӑр, славянсенни пекех, православи ҫыннисем пекех, Кирилл, Иван, Петр, Сидор калӑпӑр унта, Анастасия тата ытти ятсем. Калӑпӑр, мӑсӑльман тӗнӗпе пурӑнакансене урӑхларах Магомед, Абдурахман. Ну, тӳрех паллӑ вӑл, чӑваш мар вӑл, вырӑс мар вӑл, такам вӑл, е пушкӑрти вӑл, е тутари калӑпӑр унта, е Кавказ ҫынни. Вӗсене, паллах, ирӗлсе пӗтмешкӗн йывӑртарах. Пирӗн ирӗлмешкӗн Семен Элкер калашле, Элкерсене хускатнӑ 50-мӗш 60-мӗш ҫулсенчех чӑваш халӑхӗ чӑваш чӗлхи ирӗлме пуҫлани пирки. Сӑмахӗ пала питӗ хитре ирӗлет, анчах та юр ирӗлсе пӗтнӗ пекех эпир те пурӑна-киле пӗтме пултаратпӑр. Чарак ӑҫта? Эпир хамӑра хисеплеме пуҫланинче. Эпир халӗхе хамӑра нумай чухне хисеплеместпӗр. Хисеплеместпӗр. Темшӗн ҫак вӑтанаҫҫӗ ӗнтӗ хӑшӗ-пӗрисем. Вӑтанни те пулӗ те. Вӑтанни ӗнтӗ вӑл. Вӑтанни те пур паллах унта иккӗленӳ ҫук. Калӑпӑр, эп хам курнӑ киоскра тӑрап хайхи. Вырӑс пулма ҫӑмӑлтарах пуль ӗнтӗ. Ҫӑмӑлтарах. Мӗншӗн тесессӗн мӗн пур хыпар-хӑнар информаци вырӑсла килет-ҫке-ха. Лавккана кӗретне унта пӗтӗм ҫӗрте вырӑсла ҫырса хунӑ кӑтартмӑшсене. Урамсем пирӗн, лавккасем каллех ячӗсем вырӑсла. Информаци пирӗн вун-вун, ҫӗр-ҫӗр телеканал, радио вырӑсла, интернет. Пирӗн-ха чӑвашланса пырать-ха вӑл, чӑваш анчах ӗнтӗ сайчӗ те пур. Контактра сайта чӑвашлатрӗҫ, анчах та ӑна хирӗҫҫисем те нумайланчӗҫ вӗт. Питӗ ну, тавлашса ҫыракансем нумай. Пур, тӗрӗс, эп халӗ шӑпах ӑна хам Мускавра пулнӑ май эп информаци хыпарта тухрӗ, эп халь тӗплӗ тӗпчеп-ха ӗнтӗ Вот питӗ маттур ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ унта. Контактра вӑл туса хунӑ, вӗсене никам та хушман. Вӗсене министерство та хушман, вӗсене пӗр пус та укҫа паман, вӗсем хӑйсем тӗллӗн ӗҫлеҫҫӗ. Хӑйсен ирӗкӗпе. Вот хирӗҫлекенсене эп ӑнланма пултараймастӑп. Хирӗҫлекеннисем ытларах. Эс ан кӗр унта контактрана. Кӗр контакте пул, ӗҫте ытти сетьсенче пул унта. Сана киле мар пулсан, калӑпӑр, чӑваш контактра е чӑваш халӑх сайчӗ. А мӗн тума хирӗҫлетӗн? Эп ҫавна тӗлӗнетӗп. Вот вӑл хӑй чӑваш пулсассӑн ма хирӗҫлемелле кана? Вӑл каласшӑн ҫавӑн пек ӗнтӗ. Мӗн тума кирлӗ пире вырӑсла чӑвашла сайт, пирӗн эпир вырӑсла пӗлетпӗр. Унашкалли пирӗн пулнӑ, калӑпӑр, эп хам куҫаруҫӑ, калӑпӑр, Александр Гринӑн ҫырнисен пуххине пилӗк томне кӑларнӑ эпӗ, пӗтӗмпе 88 калавне куҫарнӑ, ултӑ романне чӑвашла. Вӗсем пӗтӗмпех библиотекӑсене ҫитнӗ, шкулти библиотекӑсене ҫав шутра. Хайхи пӗр министр патне тахҫанах кӗнӗччӗ ун патне, ҫам пек тетӗп ҫакна кӗнекене кӑларма май ҫук-ши, мӗншӗн тесе ман Гринӑн куҫарнисем пӗр 20 ҫул выртаҫ. Вӑл мана ҫавӑн пек каларӗ, Алексей Петрович, а мӗн тума куҫармалла хальхи вӑхӑтра? Министр калать, культура министрӗ. Мӗншӗн тесен, тет, хальхи эпир икӗ чӗлхе пӗлетпӗр, ман шутпа, тет, куҫармалла мар, вырӑсла вуламалла. Вот ҫавӑнтан пырать ӗнтӗ вӑл, пулӑ пуҫӗнчен ҫӗре тенӗ пекех. Енчен те калӑпӑр, питӗ пысӑк ҫын, культура министрӗ ҫавӑн пек каланӑ пулсассӑн, тепре калатӑп, халь мар вӑл, тахҫанах пулса иртнӗ япала. Вот. Ытти халӑх пирки мӗн каламалла? Нимӗн те калаймастӑн. Тавах, Алексей Петрович, пирӗн калаҫӑва хутшӑннӑшӑн. Тавтапуҫ сире. Кубра пире чӗннӗшӗн. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.